Alors, ay atmaten, la vidéo-agi ad tt-hduɣ i les parents, les enfants, s kra n win yesɛan agrud daxel n uxxam, les directeurs, les enseignants. Alors, ay atmaten, les derniers temps-agi, yella yiwen lphénomène, remarquiɣ-t plusieurs fois, que ce soit di les écoles, neɣ di les villages, neɣ di les événements anda xedmeɣ, llan les parents ur nettaǧǧa ara i warraw-nsen ad ferrǧen le magicien, spécialement le magicien. Ayɣer? Parce que zeɛma ayen i ixeddem le magicien d cceɛwada, d la sorcellerie, et cetera. I ḥeḍreɣ même des enseignants daxel les écoles, ttaṭṭafen akka arrac-nsen daxel les classes, ad sen-ceɛlen Leqran parfois, parfois sen-inin belli le magicien-agi i ixeddem d leḥram i ixeddem, ẓram amek. Et je pense llan même des artistes ad d-icehden ɣef ccɣel-agi, mačči ḥaca nekk umi tḍerru, surtout les magiciens beaucoup plus. Vraiment, ur ẓriɣ ara amek ad d-nini, yettuɣaḍ lḥal, xaṭer ayen akka nxeddem, normalement tura aql-aɣ en 2026, ayen akka nxeddem c'est un art universel, yettwaxdam di yakk le monde, di la Chine, di l'Italie, di Fransa, di Lezzayer, yettwaxdam partout. C'est de l'illusion, c'est de la prestidigitation, c'est du spectacle, c'est du show, kul yiwen amek ad s-isemmi. Donc le message-agi ad t-hduɣ spécialement i les adultes, parce que d nitni i yessekcamen le message-agi i warrac imecṭaḥ. Ayen akk tettwalim ay atmaten, les magiciens d lfen. Ama d les magiciens tettwalim di la télévision, neɣ di l'internet, neɣ di les spectacles, c'est de l'art. Donc ayen nessexdam nekkni d la rapidité, d la manipulation d'objets, détournement de l'attention, les illusions, parfois nessexdam de la physique, de la chimie, de la rapidité. Bien sûr, nxeddem des répétitions i wakken ad d-iffeɣ le tourni yeṣfa, ad yessewham lɣaci. Mbeɛd, ça veut pas dire twehmeḍ, ur tefhimeḍ ara amek i yeḍra le tourni, donc ad tcuddeḍ à la spiritualité. Ilaq ad tesxedmeḍ lmux-ik, l'intelligence-inek, i wakken ad d-tafeḍ le secret, amek almi le magicien-nni yewweḍ ad ɣ-ikellex. D'ailleurs, d ayen i sen-qqareɣ i warrac imecṭaḥ, avant ad bduɣ, généralement que les spectacles-inu, avant ad nebdu, qqareɣ-asen i warrac belli ayen akka tettwalim d l'alɛab lxifa, d l'illusion, ttkellixeɣ-ken kan s la rapidité ifassen-iw, n lmux-iw akked lǧetta-w. L'enfant, ay atmaten, i wakken ad yesɛu la personnalité ar zdat, i wakken ad d-yeffeɣ d lḥaǧa yelhan i la société, mačči d leqraya kan. Ilaq-as cwiya le divertissement, parce que le moment-nni les spectacles i nxeddem, mačči d le magicien kan ara iwali, mais ad yemlil akked les enfants nniḍen. Donc l'enfant-nwen ma d agella yettkukru, ad ɣas yekkes ukukru, axaṭer lakul akk ad d-mlilen ar yiwen umkan. Ma d agella yettsetḥi, dɣa ma yefka-yas tagnit le magicien, yezmer ad s-tekkes leḥya-nni. Aṭas les points, nezmer bien sûr ad nehḍer fell-asen après, ncallah, di tvidyut nniḍen. Donc ay atmaten, ǧǧet i warraw-nwen ad walin les spectacles, d lḥaǧa i sen-yelhan mliḥ mliḥ. Ayen akka ara nxeddem d lfen, c'est de l'art. Et bien sûr, lfen d lḥaǧa i imelḥen mliḥ mliḥ, i yelhan mliḥ mliḥ. Ama i kunwi, ama i warraw.